Salatullah, selamullah aleyke ya Nebiyullah. Salatullah, selamullah aleyke ya Şefiullah. Hamd ve had Xudayê alemîn û Xudayê daye Medînê mibînem kirina ummeta xeyrul beşer tabi'ê wî muqtedayê namwer. Ew Xudayê malikê mulkê ezîm daye me mîrasa Qur'ana Kerîm. Dînê me kir kamîl û ni'met temam yanî da me Ehmed Darusselam. Ew Xwedayê bênezîr û Zulcelal, bêmîsal û bêheval û bêziwar, Raziqê bê dest û pa û mar û mûr, alimê sîra negotî ders û dûr. Karê sazê bendeyê sultanê can, Rahîm û Rehman letîf û muhrîban, asîmanê bê sitin wê kir bidêt, sûretê baxan û xet wê aferîn. Hêvîdar im em ji te şahê kerîm, Îhdîna ya Reb siratel mustaqîm. Lê ji me sûc û xeta tîn û sitem, lê ji te îhsan û gufran û kerem. Ya Reb îmanê dixwazim em bidem, jêrê ala ya Muhammed weselam. Yerdimê tenho ji narê bi tecet, bi eşq û şewqe ku bibêjin esselat. Selatullah, selamullah aleyke ya Resulullah. Selatullah, selamullah aleyke ya Nebiyullah. Selatullah, selamullah aleyke ya Şefiullah. Em selawat doğru bibe selatullah, selamullah aleyke ya Resulullah. Selatullah, selamullah aleyke ya Nebiyullah. Selatullah, selamullah aleyke ya Şefiullah. Buna bir biraz şaş ne yap. Bertubada her zaman ve nuhin ey Muhammed sen hazaren aferin. Ey şefii dar ve her illeti dide u binahi fi ümmeti. Destegîr û Mustafa sen her du kem bu günahkaran penahu pişte'un. Salli ya Rabbi ala hayril beşer Taha ben teyru bukhunun beşecet. O Habibi ruhni ya her asiman her du alem qalib ruh devam. Xaki paye Ahmed beytul haram lev şerifin zemzem ruknu makam. Salli ya Rabbi ala hayril vera ma tesiru şemsu fi sebi'il ula. Fexri İbrahim û İsmail û Nuh Mustafa'yı Buafa'yı Bafutuh. Mare meyte izra meyte goşi da destê wî destê Xuda der karî bar. Salli ya Rabbi ala xetmî rusul ma yemucu aşiqune fi subul. Ew kelîmê xoş newayê çerxî tûr. Dağ darem bu simayê bi nûr. Ey şefî'ê sahibê alayê hem men ene bi hed guneh nisyan û em. Lê nehîvê wasiqê dê esbeqîr jêlî alayatê bimroca esîr. Ger divêtin hûn ji narê bitnecet meşq û şewqa kun bibêjin esselat. Selatullah, selamullah aleyke ya Resulullah. Selatullah, selamullah aleyke ya Nebiyullah. Selatullah, selamullah aleyke ya Şefiullah. Di vî wextê de insan çiqas bibêje bi limêja xwe bi îbadetê xwe ez bawer dikim ez pê terim cennetê ew insan di nava xusrankî mezin daye. Lê ji bona xatirê pêxemberê axirê zemanê merov bibêje çi dua kir bibêje ya Rebî ji bona Muhammed aleyhissalatu vesselam ji bo xatirê wî ji bona xatirê wî yek alimkî dibêje em Mekkî û Medînî bûm min daîma yek teqîb dikir li tu wextê tu dua nedikir daîma digot Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed daîma selewat anî. Divê min yaxê girt divê min got yaw tu hatî hec yan tu hatî selewata bî. Divê ji min re got yaw ez û bavê xwe bi hev re hatin ewa çend car ez bêjim em hatin nêzikî Kufayê Iraqê em hatin wê derê bavê min ber bi êvarê re nexweş ket û mir. Divê min mêze kir, serê bavê me bû mîna serê serê kekî pê de bû. Divê ji xwe rûyê min, ji xwe bavê min mir li qurbetê riya hecê de û ez jî ez jî rûyê min negirt ez hem ji tefîlê re bibêjim bavê min mir ketî vî halê. Divê min mêze kir ez wer li wî tirsê wî teredutê de mêze kir yek yekî bi nûr ser çavê wî vê diket hat destê xwe ser serê bavê min da heta binê nigê wî. Divê min eşka pêşa wî girt, bavê min bû mîna berê min pêşa wî girt, divê min got tu kî? Divê ji min re got ez Mihemed eleyhîsselatu wesselam im. Ez hatim gaziya vî însanê. Divê divê ji min re got divê min got bavê min însankî serxweş bû, fayîzcî bû, xumarcî bû, zînacî bû, ba çi bû? Divê divê Milaketa xeber da min bi îzna Rebbê Alemê gotin bavê te, gotin dostê te îro mir. Divê dostaniya bavê min ji te re çi bû? Divê bavê te li ku derê ba, serxweş ba, zînayê da ba, li ku ba, her êvarê ser car digot Allahûmme sellî we sellîm ala seyyidina Muhammedin we ala ali seyyidina Muhammed. Yanî însankî tizbî bir destê xwe Her êvarê nav car da ser carê bê Allahûmme sellî we sellîm ala seyyidina Muhammedin we ala ali seyyidina Muhammed. Divê ew her şev ji min re ser car selewat da. Her şev. Divê gava mir Xwedê Teala bi milaketê xwe xeber da min got ey ku her êvarê ser car ji te selewat danî îro ketî tengasiyê ez jî ji bona wî her şev ez dikirim bîra xwe Ez jî ji bona wî hatim, Xwedê Teala heqê şefeatê da. Divê me bavê pişt wî min bavê xwe min kir mezel li Kufayê kir mezarlixa wê derê nav mezelê wê derê divê divê ez ber mezelê wî sikinîm divê ji mezelê wî deng hat dengê milaketa hat got ew însanê ku li bavê te şefeat kirî her qebra bavê te bû baxçekî baxçeyê cenetê. Kî dixwaze vî meseleyê mêze bike Ebû Leys Semerxandî Tenbîhul-Gafilîn de dibêje. Selewat-ı şerîf pir bînin ser pêxemberê axir zeman. Heyfetê xwînî. Her kesê guhdarê mewlûda nebî dergehê mizgîniya dê lê vebî gote wî pêxemberê alî sifet mewlûda min her kesê mazin biket ez şefî'ê wî me roja mehşerê dê bi xwe tew taseka va kewserê serfê mewlûda me yek der hem fere hem fere yek û hêzêrê ehmere Fî sebîlîllah bexşê ber feqîr qedrê mewlûdê bizanin hûn kebîr. Hem ji bo Bekr û Umer hat ev xeber hem ji Usman û Elî çêbûne ser dirhemek bi serfê mewlûda nebî xeyrekî mazin ji bo hasil dibî. Hem ji şêxan bû rîwayet ev xeber şêxê Kerxê Fexrê Razî ba diger. Her kesê hadir bikete û yek teaba bi xor û şerbet û qedrek temam. Gazî ket îxwan û hilbitin çira bête xwendin mewlûda xeyril weram tête heşrê ew digel xelqê berî yanî ba pêxemberan yên werî herçî bênêtin di tiştê xwarinê dê mibarek li ber vî xwendinê bête xwendin geliyek sike dirav dê mibarek bin dira hîn bîne zaf bête xwendin gelî avê eybe xwit rehmî nazil cumleyê îllet dibit Her cihê lê bête xwendin rehme lê dê melek bîne tijî wî menzelê. Xaniyê lê bête xwendin ev selam dê bibêtin baisê def'a bela. Bo xwedanê zadî û bo hevnişîn her selatem dê bibin ker û biyîn. Dafi'ê cumle hesûdê çavxirab der mezarê sehlebê re da cewab. Pir kesan dîtin keramet û eser ji xwendina mewlûda sultanê beşer. Her wekî hatiye gotin bê hîsab lê nejim bêjim ji tekwîla kîtab qedrê mewlûdê nizanim bêjim ez lê kêşar bim ta nebîtim gel û bes. Ger divêtin hûn ji narê bitine cat bi eşq û şewqa kom bibêjim ez selat. Selatullah selamullah aleyke ya Resulullah Selatullah selamullah aleyke ya Nebiyullah Selatullah selamullah aleyke ya Şefiullah Ez Rebî'ul Ewwela şev rewşene heştê şev borî li hemla mine ya ne hêza elgojî tirs û ena ya dehê mujde derxîf û mena yazdehem bû gulgula awaz û hem zemzema tesbîhe der hemdê herem. Donzehem bû hilgûşî mala dewletê, Amîne mabû tenê der xelwetê. Wî şevê derkebû Ebdulmutelib, mabû ew tamîra erdê munqelib. Amînê got mam tenê bê mêr û jin, ez demek tirsiyam û lez û hatim min. Mendîxanê rohnî bû gayet belê, çare jin hatin ji ruknê menzelê. Va cemal û husn û nûranê qemer, Hulle-î istebreq û sembes leber. Lelî hatî rew cava kewserê, Zilfeha ser tehne dane emberê. Bejn û bala sir û sîma û şefaf, Min şipandim tuxmeyê Ebdulmenaf. Yek li destê rastê hat û yek li çep, yek li pişt û yek li pêş min da elem, ew kî bû Hewa û Sara Asiye, ya li pişt min Meryema Imraniye. Meryema husn û melahet zêde bû, per veda bû ew ji bo min têke bû. Nagihan bû zemzem û tesbûh û dereng, ma li xeta ê muxalif reng û reng. Rast û çep didî min kewakîb têk firîn, qafê ta qafê cîhan bûn em werîn. Pêkve dunya min didî bû qursî nûr, meşriq û mexrîb didîtin min ji dûr. Keskê ala yek di mexrîb da me dî, yek li şerqê yek li balî Kabe dî. Emrê Cibraîl kir mîrê mezin, mujde da ehlî semawat û zemin. Daketin dergahê mîra nagîha, ser şahî yar û ruh û hûrê ridwan û cinan. Xulxulê hûrîn di qesrê cenetê, kî dizane kar û barê qudretê. Hate Cibraîl melaîk fewc û fewc, her kenarê Mekeyê bû mewc û mewc. Nagîhan ez tî bûm wî saetê, min dîda destê min camek şerbetê. Sipî wek şîr û şîrîn wek esel, nê jî wî şîr û esel bûye mesel. Min vexwar û tîn û çûn fîlhal ji min, teyrekê sipî hatî fermalî di min. Wî demê min bû Muhammed Mustefa, nûrî canan madena sidq û sefa. Ger divêtin hûn ji nerê bidine cat, bi eşq û şewqek hûn bibêjin Esselat ha bi dengî bilind. Selatullah, selamullah, aleyke ya Resulullah. Selatullah, selamullah, aleyke ya Habiballah. Selatullah, selamullah, aleyke ya Şefiullah. Bira ji jî tekbîra bîne ne. Cumle zeratê cîhan da emrî da, kirine gazin pêk vegotin merheba, merheba ey sêrê firqan merheba, merheba ey derd û derman merheba. Merheba ey canî baqî merheba, merheba uşaqî saqî merheba, merheba ey alî sultan merheba, merheba ey kanî îrfan merheba. Merheba ey şemsî taban merheba, merheba ey canî canan merheba, merheba ey qurretul eynî xelîl, merheba ey xasî mehbûbê celîl, merheba ey rehmeten lîl alemîn, merheba ente şefî'ul muznibîn, merheba ey afîtabê bêzewal, merheba ey mahîtabê layezal. Merheba ey bulbulê baxê wisal, merheba ey aşînayê Zulcelal, merheba ey nûrê xurşîdê Xuda, merheba ey tu jî heq nabê cuda. Merheba metlûbê alê her tu wî, merheba ewladê Haşim her tu wî, merheba ey nûrê heq ra mezherî, merheba ey ewliya ra serwerî. Merheba hatî şivanê ummetê, merheba hat bûme nûra dewletê, merheba ey bedrê alem ya munîr, merheba ey xelkî ketî ra destegîr, merheba sultanê cumle enbîya, merheba ey nûrê çeşmî esfîya. Ger divê tenhû jenarê bitnecat, Bi eşq û şewqek hûn bibêjin Esselat. Selatullah, selamullah aleyke ya Resulullah. Selatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Selatullah, selamullah aleyke ya Şefiullah. Ehmeda çavê te mezaxil beşer, yek îşaret da te înşeqil qemer, hukmê te carê ji erşê ta be ferş, ey ji nûra te minewwer ta be erş. Ateşê Mûsa çi bi ruxsarî to, we duha nûra dilê hêşyarî to, derd û nûra te diya mihrîbah, lê meellahê celîlê baregeh. Nêje nalîna te ey dora yetîm, fexrê teşrîfê ji bo erşê ezîm, Her du alem çi siya îxbalî to, Sond we leylê bi zulfê xalî to, Hem tu ruh û hem rewan û can û dil, Pêş û bejna te siya gul bûn xecil, Can fedayê bejn û balayê te me, Mest û serkerdane sîmayê te me, Şehriyarê çetrê ewrayî to, Xetî şeq û berfelek sugrayî to. Şehsuwarê duldulê kewn û mekan, Wasilê wehdet serayê la mekan, Min heben 300,000 zeman û dem, Yek demê xafil nebînim roj û şev. Wesfê husna te bêjim sibh û şam, Sed qiyamet dê biçin hîsrana temam. Ya Resûlullah Resûlê îns û cin, Ya Şefî'ê sedrî wana mezin. Tu şefaet ke ji bo me asiyan, Werne nefsa çû niket qenciyan. Ya Kerîm û ya Îlahel Alemîn, Ya Rehîm û ya Ezîm û ya Metîn. Hêvîdarê rehm û îhsana te bin, Talibê îkram û gufrana te bin. Hadirê guhdarê mewlûda Resûl, Hêviya me tu bikî ya Reb qebûl. Lê tu Xefarê û Setarê Eyûb, Me bibexşînî bi gufrana zinûb. Hem li dayê min, hem li da û bavê hindê mumînan, hem li hindê mumînatan ecmeîn. Tabi'ê an şehsuwarê ummetê, pêkve rabin de biçin ummetê. Ewela bû rewde'ê nûrî niqab, saniya bû al û ezwac û se'ab. Salisa bû enbiya û murselîn, rabi'a bû ewliya û mu'minîn. Hem ji bo hucac û xozatan temam, hem ji bo vî meclisa sahib te'ab. Hem ji bo her çar îmamê cedde'ê, hem ji bo na katibê vî nusxe'ê, bo cemî û salih, bo cemî û muslimûn û salihe, bo feqîrê batî'ê El Fatiha. Ma'selam. آمين بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين بسم الله الرحمن الرحيم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين يا مجيب الدعوات. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. يا رب العرش العظيم يا رب العالمين. الشبا ليلة القدر يا ربي. شفكي بحشتي سي سال و چرمها يا ربي. تيكي نسيبي با إنسان بدرا تمامي يا ربي. گناهی وان تمام عفو بکی یا ربی. مالا که دا نخوشی هی تمام نخوشی وان دفع بکی شفای تکی مالا وان. نخوشی بدنا که دا هی بدرا یا ربی کی شفای تکی بدنا وان. یا ربی ایمانا که ضعیفت ایمانا کامل تکی نصیب وان. یا رب یا رب العرش العظیم یا رب العالمین. تدی حق حرمت عظمت خود. نودو نه ناو خود. حبیب خو محمد علیه السلام حبیب الله یا ربی. او انسان کل بدرا نچون حاجت حاجت که تمام نصیب وان. تکی نصیب اولاد وان. یا ربی یا ربی تو کسی به اولاد ندی امتحان تربیه کنم. به اولاد آجه اولاد رای تو کسی ندی یا ربی. به ناموس به ایمان ندی امتحان تربیه کنم. به فقیر بونه ندی امتحان تربیه کنم. اللهم یا ربی یا رب العرش العظیم. Îro di camîya de bi hezara, bi mîlyona, mîlyara însan destê xwe vekirine Ya Rebbî, Ya Rebbî tu duayê giştika efû bikî, duayê giştika qebûl bikî, gunahê giştika efû û mexfîret bikî, temamê efû û mexfîret bikî Ya Allahumma Ya Rebbî. Ya Rebbî di nava misilmana de çi problem hey, çi muşkilat hey, Çi tiştê xirab heye ya Rebbî tu temamê def'a bikî ya Rebbî temamê def'a bikî ya Rebbî temamê def'a bikî Qur'ana pîroz têkî hekem ji wan re ya Rebbî tu Mihemed eleyh selam hezkirina wî têkî qelbê wan ya Rebbî ya Rebbul Erşîl Ezîm tu Heyata dewr û seadet têkî nesîbê temamê miletê dinyayê, têk nesîbê 8 mîlyar, 7 mîlyar kî însan dinya de heye têk nesîbê temama ya Rebbî. Yê ku îro di kufrê de ne ji dînê Îslamê hez nakin ya Rebbî tu eşq û muhebbeta dînê Îslamê têkî qelbê wan, tu ser îmana kamil wan bibî huzûra xwe, tu hîdayetê têkî nesîbê wan ya Rebbî. Ya Rebbul Erşîl Ezîm gelek însan vê dera de niha dibêje Mele bigota ew duayê ku dilê min de bigota ya Reb tu wî jî qebûl bikî. Ya Rebî çi dilê kê de hey dixwazi Xwedê Teala wî qebûl bike çi dua hey ya Rebî tu duayê wan giştika qebûl bikî înşeallahu Teala. Duayê wan giştika qebûl bikî ya Rebî. Ya Rebî ew însanê ku sêlemeza jêrê ava kirine 200 çend sal e heta nêrwa îro kî tê de mirgê ya Rebî tu rehmeta xwe li giştika bikî. Yê ku li dervayê sêlemezê wefat kirine tu rehmeta xwe li giştika bikî. Ya Rebul Erşil Ezîm Tu hezkirinê û muhebbetê têkî dilê wan tuş. Tu heqê şefaetê bidî Seydayê Mele Ebdullah roja qiyametê em ku bi hev re rabin pê re biçin ber herşê biçin ceneta baqî ya Rebbî. Ya Rebbul Erşil Ezîm rûyê me nagire em ji te tiştî bixwazin. Tu dê heqê hurmeta Muhammed eleyh selam ya Rebbî tu me giştika efû û mexfîret bikî ya Rebbî. Ya Rebbî tu me ji fayîzê, tu me ji zinyayê, tu me ji xumarê, me ji alkolê, Me ji qetl û qîtala temamê gunahê kebaîr tu me muhafaza bikî ya Rebî. Ya Rebî ew însanê ku bûne serokê belediya, bûne muxtar, bûne başkan, ya Rebî tu rehmetê têkî qelbê wan, hefza wan ji diziyê bikî, hefza wan ji tiştê xirab bikî, bira xizmetê ji însaniyetê re bikin ya Rebî. Ya Rebul Erşîl Ezîm dergah ûliyeta xwe de temamê duayê me qebûl bikî ya Rebî. Ya Rebul Erşîl Ezîm temamê duayê me qebûl bikî. Ya Rebul Erşîl Ezîm temamê duayê me qebûl bikî. Amîn. Teqebel minna weşi merdana werhem mewtana Rehê miriyê rehê hebîbê pêxember hebîbê Xweda Muhammed aleyh selam ra rehê miriyê temamê hazira ra bi hurmetî el Fatiha me'es selawat. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Mele bes bira mele cî xwe bigire. Ezan çirayî? He?